Сэрии сылларын оҕолоро хомуйан оҥордулар Юрий Иванов, Иван Николаев. Оонньооботох оҕо саас. Ол этэ уот сэринрик сыллара, тыыннаахтар умнубат сыллара. Улуу кыайан уһансыбыт ытык буойуннарбыт тыылга сэрии ыарахан сут-кураан сылларыгар кыайыы туһа диэн утуйар ууларын умнан үлэлээбит дьоннорбут күн-түүн аҕайыы тураллар. Оттон бу уоттаах сэрии сылларын тыыннаах туолара билигин сэрии сылларын оҕолоро диэн ааттаналлар. Көлүөнэҕэ орто сааһа 75 сылтан таҕыста. Билигин аан дойдунан кэнчээри ыччакка сэбиэскэй норуот улуу кыайыыта оруолун намтата сатыыр кэмнэригэр ыччаттарбыт ити ыар сыллар кырдьыктаах остуоруйаларын биһи көлүөнэттэн эрэ истиэхтэрин наада. Ыраах Хорула кыра нэһилиэгэр 137 киһи сэриигэ аттаммыта. 62 киһи тыыннара быстыбыта. Тыылга хаалбыт кырдьаҕастар, оҕолор уонна дьахталлар. Барыта фроҥҥа, барыта кыайыы туһугар диэн күүстээхтик үлэлээбиттэрэ.